ya Allah, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. Alunan suara burung turut menyanyi, jika tidak henti lunak diukir seni, halus menghiasi pesada alam ini, hidup tidak mati, bangkit segar seirama, yo rendah-rendah sofnya, masih lidah dalam wayu mewangi. Cemari, masihkah punya bicara dalam wahyu? Semakin berusaha, pastinya ia akan berjaya. Semerbak harum lukisan An-Nur, Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Sekian daripada kami, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.